kolez. Me kan li vinn dan leson, de nos jours, mazorite, nou dir preske tou zanfan al pran leson, hein? Mo krwar tre minim nou kapav dir ki pa pran leson. Me laba, profeser la pa pou met enn zour garson, enn zour fi, li. Li lamixite, zanfan la, se la pou, me enn zanfan, sa ki mo dir ou, si ledikasion li la, kouma nou dir toultan, tou zafer vinn lor ledikasion. Si zanfan la, so ledikasion a ete bien fe, kot li, mo pa krwar ki enn tifi oubien enn garson, premie garson ou premie tifi ki trouve, li pou al zis kontan. Kouma momem mo kolez li mix, be, nou ena enn, nou set serten bann kriter ki bann zanfan respekte. Li for posib an deor lekol ki zot pe fer sa nou pa kone, me o nivo de lekol, nou ena, malgre tou, azordi nou ena MJI, me nou pa tann bann zafer ki pa bizin. Nou ena lezot lekol ankor ki ena. Me non, okontrer, me se bann zanfan tre briyan. Bann zanfan ki vreman, o nivo zot letid, zot tre aplike. Zot tre aplike. Sa pa afekte zot. Me okontrer, kot nou get le bien des choses, se ki zot aprann a se ki enn misie oubien enn garson oubien zot koleg, kamarad, li pa fer zis pou et eme ou pou enn relasion. Non, li kapav apartier et enn kamarad kouma enn tifi ti pou enn kamarad ar li. Zot aprann sa. Me ki kan enn tifi li evolie zis dan enn kolez tifi e enn garson parey, se la mem mo panse kelkepar osi ki nou trouv boukou se kote ki sakenn pa konn respekte so kamarad. Kan ou trouv zot dan lasosiete an deor, ou trouv enn garson pe fer bann komanter dezoblizan e tou. Me si zot ti pou evolie ansam, non, se sa ki mo dir ou la, le de kote la. Parski zot pa'nn evolie ansam. Koumsi ena sa anvi de dekouver. Koumsi anvi de, koumsi explore les choses, me se apre lekol. Me si zanfan la depi peti, Form 1, Form 2, Form 3, zot ankor bebe, nou bizin dir kan zot sorti dan primer, zot ankor tre bebe, zot pe koumans grandi la, zot pe koumans rant dan ladolesans, ena set kote ou zot grandi e le respe, tou sa koumans a build ansam. Nou ti pou aret tou seki nou pe tande, bann inses, bann atousman. Se sirtou dan le serk familial, parski kan nou get inpe sa bann zafer ki nou tande, bann fe diver la, nou trouve ki seli ki pe fer sa, li pa an deor de lafami, li pa vwazin, li a linteryer de lafami. Donk, panse si ena mixite, disi 10, 15 an, nou pe bes inpe, parski bann garson pou kapav respekte bann tifi, bann tifi pou respekte bann garson, parski bann garson pou konpran kan enn tifi gagn so manstriasion, e ena tou kalite, konpran, ena tifi, zot nerve, ena tifi, zot lerin fer mal, mo. Non, se seki, kouma mo pou dir ou, mo pa pou get li lor enn, mo pou get li kouma enn mama ki, mo pa pou get li lor enn baz politisienn, mo pa pou get li lor enn baz enn parti ou kwa ke se swa, mo get li lor enn baz, antan ke mama, momem, mo ena enn garson 14 an, ki pou gagn 14 an prosennman, e kan mo trouv li evolie avek so bann kamarad fi, li fer mwa plezir. Li pou kapav rant lamezon, li pou dir, "Me enn zour, ay, mo kamarad pa ti bien azordi, se parski li'nn gagn so manstriasion azordi." Me sa fer mwa konpran ki deza li'nn konpran ki enn tifi, kan li sa, li kapav, enn pa gagn douler, lot la gagn douler, enn la pa bien, lot la, e anmemtan, se le respe dan sertin group kamarad garson e fi, se kamarad. Rien, rien plis. Apre, badine, koze, riye, sorti ansam, pi al par la. Me se ke lamitie. Setadir, zot aprann ki il peut y avoir l'amitié entre l'homme et la femme. Ki kelkepar dan nou sosiete, ena pou, kan ou ariv enn sertin laz, pena drwa, pa existe, kouma dir. Oubien, deki a Moris, nou trouv enn misie ek enn madam ansam, toutswit, zot ena bann rago, nou pou tann bann palab ki ena kelke soz. E se la ki li move. E ke politikman osi, nou trouve ki li si fasil ki si enn madam li rant dan lapolitik, li et etikete fasilman. Me si sa bann zafer la ki, avek letan, li pou evolie, vre, me kouma ou pe dir mwa, sa zafer inceste o nivo de lafami la, fransman, mo pou mal plase pou dir ou si li pou diminie ou li pa pou diminie, parski nou pa vreman kone ki e koumsi lespri deta de se zan la, ki fer zot fer sa. Mo panse, petet se sa ki mo, petet, hein, me se enn resers a fer. Ki lefet ki zot pa gagn kontak, zot pa'nn evolie dan lemond ki ena le, ke zot expoze avek lezot personn, alor zot konsider le pli feb, hein. Mo panse bann dimoun ki fer inceste osi, se touzour zot pran bann dimoun ki pli feb, ki pa pou kapav ena enn reaksion, pa pou kapav sa. Mo panse, mo pa kapav dir si ena enn korelasion dedan, e, me Ou espere ki mo panse ke wi, parski si enn resers fer, si ena bann, mo trouve, ena bann NGO kouma Pedostop, tou sa, An mem tan, si enn resers fer, ki sa bann dimoun la, ki inn amenn zot a reazir koumsa? Kel e larezon? Eski zot pa ti expoze? Eski zot pa ti dan lemond? Si nou fer enn resers, kouma ou pe dir, nou kapav, lerla, pran sertenn desizion de la, si sa pou amelior lesoz, parski si nou konn background sa bann dimoun la, seki inn fer sa la, ki larezon? Me si li vinn problem, li vinn lor zot lespri mem, lor zot mantal, lor zot personalite, la, mo panse li pena nanye a vwar avek Zisteman, ou bien sifte pandan sa long repons la, an koz fam dan lapolitik, ki rol zot parti pe done a lafam? Kan mo get inpe ou setting bann konferans de pres, mo trouv enn gro mazorite dom. Ki pozision inpe, nou pe koz reform, ou kone, ou ena... Non, nou ena, dan nou biro politik, nou 50-50%. Me pou et fran, dan bann konferans de pres, dan konferans de pres, mo pran lexanp lor momem, etan done mo travay, etan done ki konferans de pres li fer pandan lazourne, il y a des fois ki nou kapav liber nou. E kouma nou tou kone, enn parti politik, kelkefwa, li apel enn konferans de pres, meton dan 24 er ou 48 er, me kan nou ena bann responsabilite profesionel, nou pa kapav et prezan. Kelkepar, ou kapav aranz ou a sertin moman, mo pou pran li lor momem, il y a des fois, sertin konferans de pres a ete diskite dan le biro politik, parski biro politik, lamazorite ditan, nou met li enn ler ki li konvenir a tou lemonn e apre ler travay. Me, kouma nou kone, konferans de pres, nou pa pou kapav fer li toulezour, a sak semenn, 5 er ou 4 er 30. Definitivman, nou met li enn ler ki li apropriye pou zournalis, apropriye pou fer li an mem tan, kouma dir, pou nou kapav sa. Me, bann madam, a sak fwa, ena sertin ki ladan, zot travay pou zot mem, oubien zot lib. Zot pe kapav. Alor, pou enn konferans de pres, lefe ki tou le pwin ont ete diskite e aprouve, e ki nou tou kone ki pe al diskite dan lakonferans de pres, mem kelkefwa nou pa posib et prezan, me nou demann a bann seki kapav det prezan, parski nou, se le mesaz ki est inportan. Le mesaz ki nou ena a fer pase, li tre, tre inportan. Alor, nou pa retard leseans osi. Petet akoz mwa, mo pa pou prezan antan ke vis-prezidant, alor mo demann ranvway li. Alor li pou zwe kont le parti. Alor pou nou, seki inportan, se ke le mesaz ki nou pe anvi fer pase, li pase, me nou la. Nou, nou kone ki dan le parti, o nivo di MTM, ou konn tou nou, preske, ou vinn dan nou bann lezot aktivite. Bann madam la, nou la. Me de par nou responsabilite profesionel, kelkefwa, li pa touzour posib, e sertin osi, dan laps de tan osi, pa permet zot kelkefwa vinn aport. Ki inpe pozision, kote to pozision, lapozision di MTM, lor fam politik? Nou kone ena boukou madam, nou fer politik, nou fer li dan lavil, nou fer li dan vilaz, me kan nou ariv dan parlman, lasitiasion li inpe ase difisil. Sa, parski nou kone se pa le vouloir de lider politik, se met kantite ki bizin mete, oubien se pa met mwins, si pa, me kan ariv lor vote, be, lekwasion li pa bon. Ki zot plan, zot, dan MTM? Kouma mo pe dir ou, ou kouma ou dir mwa, lefe ki deza pa ti ena sifizaman de fam, hein? E seki li petet sokan osi de vwar kelkepar, kan zot inn pran kandida antan ke fam, zot pou met li dan bann sirkonskripsion ki zot kone mazorite letan li perdi davans. Se sa ki mesan, ki move osi. E ou pou trouve bann, me la, se dernie eleksion ki nou ena, deza pa ti ena sifizaman madam. Leskiz, kouma nou dir a sak fwa, se ki pena madam. E ki mwa, mo pou dir, li pa vre. Si enn parti politik, otan ki li donn boukou de linportans a so bann manm, hein, zot pa ankor vinn kandida pandan, kan zot pa dan gouvernman, ou pandan ki zot dan gouvernman, e pandan, meton bann parti ki dan lopozision azordi, ou bann parti ki kouma noumem, nou ena enn devwar pou nou rekrit nou bann manm ekitableman. Nou pa kapav rekrit zis bann misie, epi kan pou ariv ler pou donn tiket, nou dir pena madam. Kan ou kone ou ena pou donn tiket madam otan ke ou bann om ki dan leparti, ki ou devwar? Ou bizin rekrit bann dimoun ki ou trouve interese. E pa dir mwa ki bann madam pa interese dan lapolitik. Mo'nn fer laformasion, mo'nn ale, pa atraver koumsi parti, me mo'nn ale mwa antan ke mo prop travay sosial, mo'nn ale kot nou'nn rankont bann madam, nou'nn fer zot konesans, bannla vreman interese. Me selman, zot dir ou fransman, le parti, me mintnan, kouma ena sertenn madam, li pou interese al dan X parti, li pa pou interese al dan lot parti. Sa se so drwa, se so swa. Me ena, zot la, zot prezan, zot. Me eski le parti interese integre zot? Se sa la kestion a poze. Eski le parti li interese pran zot well avan pou dir zot ki, alor nou pe fer enn formasion, nou pou prezant. Pa ve dir ki dimoun la bizin gagn obligatwarman enn tiket, kouma nou dir taler, sak dimoun li atase avek enn sirkonskripsion. Demin, mo mem si mo pe prepar enn sirkonskripsion, meton ki mo pa pe gagn li dan sa sirkonskripsion la. Si mo anvi vinn, mo pe anvi aport mo kontribision antan ki politisienn o pei. Sa ve dir, pa ve dir si mo pa gagn sirkonskripsion, mo pa kapav travay dan enn lot sirkonskripsion. Si mo bi se fer avanse le pei, et enn kontribision o nivo du pei, pou mo fer enn sanzman. Kot mo bizin ale avek, si mo bann argiman li korek. Si mo kapav konvink dimoun ki si mo pou rant dan le parlman, mo pou aport enn sanzman. Pourkwa pa? Me eski, selman, mo osi kont, eski pou ena bann madam, ki si nou pou vini, nou pe lager pou gagn plis madam dan lapolitik, wi, me eski nou pa vinn dir enn zafer, apre nou fer enn zafer diferan? Zisteman, mo'nn get inpe, mo'nn partisipe, mo ti invite dan enn bann sesion formasion de Women in Politics. Mo trouve ki bann madam, pou eskiz mwa, madam Rocher, zot plis interese, on va dir, dan lorganizasion, setadir sinpatizan, enn tipe azan, me kouma dir, kan nou ariv a nivo kandidat la, ena tre, tre pe. Me parski, ou kone, fini met enn, si mo servi li ase dirman, fini met enn kouto anba zot lagorz, dir zot kouma, si ou pou vinn kandida, ou pou bizin ena tan milion, tan milion pou fer. Wi, e sa dimoun la, enn kestion larzan la. Li enn kestion larzan. Me mintnan, sa lapersonn, li kone dan ki background li sorti, li kone ki so kapasite. Alor, li panse ki sa mem deza enn blokaz. Alor, li et realis de par limem pou dir ou kouma, non, mo pa pou kapav et kandidat. Me se la kot le parti, si ena lavolonte, si li pe anvi ena plis de parite pli devan, oubien ena plis de fam dan lapolitik pli devan, zot bizin trouv enn mwayin pou kapav epol sa bann madam ki pou interese rant dan zot parti e et kandidat pli devan. Parski si ou pou demann enn nouvel kandidat, mem enn nouvo kandida, hein, enn nouvel kandidat, nou pe koz pou bann madam la, e ki li pou vinn konpar li avek enn dimoun ki de fwa, trwa fwa depite, vinn minis e tou, be finansierman mem, li napa foto, li pena foto. Ou enn kandidat. Kone pou vinn kandida, li pa enn zafer fasil, bizin konn donn kout. Mo pe imazine, bizin konn donn kout koud, bizin konn afirm ou. Se enn konpetision dan, mo pa kone, ka li dan rezional, ka dan brans, ka dan ward. E sa bann, eski dan sa formasion ki petet ou'nn swiv, petet ou dir bann la tris realite ki, bon, ou kapav anvi, ou kapav ena le ve vinn kandidat, me kan ou dan enn parti, pa ou tousel, ena swa kat, sink madam. Nou parey, kouma dir, dan le stil des élections américaines, kot nou trouve, kot bann la, kot kouto tire, bon, ena enn vinker dan enn parti, lot kote pa ankor deside kisannla pou vinn so kandida. Me kan bann Morisien get inpe seki pase an Amerik, kot pa pe fer kado, pe tir dosie, sipa depi Oswald, mo trouv JFK, tou sa, bann fam pare pou sa, pou dir, non, mo anvi et kandidat, me zot pa kone ki pou ena enn konpetision pou gagn inik plas, si pou ena enn fam dan, mo pa kone mwa, dan nimero 12, dizon. Mo panse ki a Moris osi, li vinn tel kel, ki le pase pa ti koumsa, hein. Kan mwa, mo ti poz kandida, mo ti, definitivman, nou pa pou kapav dir ki nou pa pou atak nou opozan, nou bizin atak nou opozan. Me ti ena set aspe de respe la osi, hein. A desann a enn nivo ou, kouma dir, ou pa kapav get oumem apre, mwa, mo pa fer lapolitik koumsa. Ni mo ankouraz bann madam fer lapolitik koumsa, parski nou bizin kone ki bizin enn dignite, ou bizin enn dignite vizavi oumem e dignite vizavi lapersonn ki ou opozan, li ou opozan, li pa ou lennmi. Hein, parski demin, dan lapolitik, nou trouve, azordi, sa la ti lennmi, li vinn kamarad, kamarad, li